Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, hebaikeu zie 2 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Jammu and Kashmir ge Assembly election gu nalangbe final phase nzenai baikeu hezie 1 dam mai ge bam de lei. Zai Jammu and Kashmir ge nalangbe final phase Assembly election nzenai dam mai ge bambe vote kaibe hi loi gaibe riak kechangbe 65.48% runne kaichang de lei ze kacheu lei. Zai Jammu and Kashmir ge namai lut ge Assembly election bam gu result za wang rabe hebaikeu hezie 8 mai dezaine lia dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine West Bengal Kolkata RG Kar Medical College and Hospital reheuki ge doctor hangge kakedeibe pui ze deichat ndibe lam gene Joint Platform of Doctor, JPD me ne nzenai hebaikeu hezie 1 dam mai ge protest tew ra hangge Kolkata gu High Court heturambe ki ne lun bei de lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Russiame nai Ukraineme, Ukraine kedei ge hereitewbe ziegene Russiame ne herei merua ge kecharangkâng teitatew gai ra hangge makum tingkum 2025 hangge 23% ntua gai de lei ze kacheu lei. Zaine Russiame ne herei merua ge kecharangkâng teitatew gai ra hangge tingkum 2025 kum hangge 23% nzikum gene ntua gaibe ze 13.5 trillion rubles lei. US me gu rangkâng gene $145.32 billion. Zai nzikum tingkum 2024 kum ge Russiame ne herei merua ge kecharangkâng teitatew gai ra hangge lupat kaibe ze 10.8 trillion rubles lei ze kacheu lei. Zai anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam gene peting ketieme ne kakleube bambe lam ge United Naga Council, UNC me ne samrau zun lube memorandum tat tibe chitkeu zie 11 mai ge Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA me dage peichang gai beibe chai sui ze Ministry of Home Affairs, MHA me ne rangba gai dai ze United Naga Council, UNC me je nguampau chu dai gu de lei ze kacheu lei. Zai chige ministry ne Shri A.K. Mishra ze anui Nagame nai centre me kakge nguakampaube ge pesuitewbepeu zaine nguabepeu chang ra hang kelang gai lei ze kacheu lei. Zai anui Nagame hangge anui Nagame ne political benai administrative autonomy kie ze demand tewbe peting ketieme ne sapka ze bambe, chuna riâ chang ze tewpui mak ze bambe lam ge nggi ze protest tew ze Manipur ge anui Nagame ne nchunai hebaikeu hezie 3 bamai tingmuî mui ding gene seu ze bandh tew chu gu lei ze kacheu de lei. Zai chige strike tew ra hangge lat kaibe ze United Naga Council, UNC me ne lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Bollywood actor zai Shiv Sena gu leader Govinda perunne pe gu gimi ne pechu kamau ndi ze nzenai dam mai tingchu ge Criticare Hospital reheuki ge teiwang gai ze la lei ze kacheu de lei. Zaine market chilia gai dai ze news kedeirei nsa liabe ze i ne raupat zai ketai lube ze lia gaibe mak lei kagene mâ nsapaume ne chî lu ze raupat kai beibe zai penui ne verify tew lu ze liapat kai beibe ze ya kia lia de lei. Chipau ziegene taube tau makbe zaine fake news be, fake news makbe nchui ramme ge achu blame tew gai mak ra de lei. Zai chirunne mak ze nangnui comment siabe tew gai beibe kia gai lube gene du medage ka'nchâbe pelane du ka'nsinbe bam de lei. Chipau ziegene nang kakedeirei nsa news liabe za i ne chî lube ngau lube raupat ze lia gaibe mak lei kagene kedeirei ge mâ nsapaume kedi kedime ramme ne chî sing lu ze verify tew zun lu ze liapat kai beibe ya kelia sang kelia de lei. Chipau ziegene taube tau makbe zai news kedeirei nsa pelingbe peling makbe nchui ramme ge ze achu kesia tew ze ndam gai mak ra de lei. Zaine Naga Student Organisation Burma, NSOB ne Nagaland Indigenous People Forum, NIPF ze tat tibe chitkeu zie 10 gene nzenai baikeu zie 1 ge Dimapur ge kû gai de lei ze kacheu de lei. Naka Myanmar kedei ge anui Nagame lungme hangge keleu kesang dibe lam ge samnguampau ze heki ra hang. Zaine chige sam kahekibe key discussion point kecham cham heki keu de lei ze kacheu de lei. Myanmar kedei ge anui Nagame lungme zaine Indiaram ge anui Nagame lungme lungkahereube lam ge zaine East Nagaland ge naka anui Nagame lungkahereube daube nchui ge zaine heramrai border ge free movement lu to lu ze naka anui Nagame areas Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur ge fencing kai ndera hangge Indiaram gu centreme ne kamkeu gaibe lam ge zai lungchu ze nto chu rabe kecham chambe key discussion point ze heki keu de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge tettibe hechitkeu zie 27 mai hostel ge bamme leisiname pebau kena kakge kakebuakbe zai kakeleube patbe ziegene Guwahati University ge pesuitewme ne lokat hangge mpeumi gu hostel RCC 1 benai RCC 2 nam ze kamto ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Udalguri kacheube bam ge mpuinung ne heduai hebachiam tewbe ge kezau beibe ziegene deichat ndi de lei ze nzenai dam mai ge sa lei. Kakeleube patbe ze Chaya Basti area Udalguri ge de lei. Zai chige chai dibe pui zi ze Punia Orang, zai pechu ze nrei ne nsau chat ni lei ze kacheu lei. Pa ne heduai hebachiam tewbe ge kezau lei kacheube local chige bam ramme chipat dibe ziegene. Zaine mai a peting dui desang dibe ziegene kedeirei nsa paube za aigene loi gai gu de lei, zai kedeirei nsa ze haimena hegî gene ngking sam dai ra de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.